Ja. Det er piskandøs med sol her i Arnskjøld Buksings. Og du finner meg i 4K unboxinga i dag. På grunn av at jeg har 4K-skjerm, så det er støtt. Og her er telefonen. Jeg filmer meg. Galaxy S22 Ultra, som er min kjære frue sin telefon. Den som skal unboxes, derimot, er den her. Og som dere ser, en Samsung Galaxy S23 Ultra. Må jeg finne litt her. Nei, det var ikke der. Hvor i faen står det han? Det står på kanten. Der. 512 GB. Harddisk og eller rom. Og 2 GB minne eller ram. Så da skal jeg gå i gang her. Men i mellomtida, mens jeg pakker opp en ting og tang ifra meg som jeg skal bruke, så tar vi en liten pause og slår av videoen. Og da var vi tilbake alt. Jeg måtte bare ha den. Så, ja. Jeg gikk for en grønne på grunn av Why Not. Det stod mellom den og lavendel. Jeg mener jo at lavendel er sånn høvelig jentefarge, så jeg gikk for grønne. Så vi åpner. Vi tar av de her duppetittene opp og ned her. Så du den, du. Barska det søppelunge. Det skal være en sånn der analfabet på slutten, jeg vet. Se på. Ja, jeg bruker å være sånn. Nei, men fred. Du vet at man må trø til med ordentlig våpen. Så det her med de Samsung-guttene har laget til, det er bare også fonteri. However, here we go. Hør da. Begynn med det her som ligger her først. Det følger vi ikke med. Sånn her, hva heter det der? Lader, men det har jeg fra før. Quick Start Guide, noe annet dritt. Og en USB-C til USB-C. Sync Charging Kabel. Så der er det stått, den skal vi jo ha fremme. Fortsett fra det, inni her, så skal det være en ting til. Og det er jo den der. Så sånn var det. Og den må vi nesten ha når vi skal ta ut simtreen. Eller er det noe sånn? Så. Kom frem. Sånn var det. Går bare skulden inn igjen der. Og så satt de her tullingene mine. For det er sånn lesestopp som er der. Jeg vet ikke om det er noen som satt seg ned og leser det. Jeg gjør det ikke. Så sier det, sånn halvmilt. Det var det. Det var en etøppel. Men, hva er det som er inne her? Hva er det som lurer seg? Edderkopp? Jeg mangler noen øver da. Men, du ser noe. 4-5 øver. Og vi tar sånn først. Det her er sånn klistergreier på, stilig. Se på den, du. Fy faen, for det er grønn farge det var. Det var faktisk hva heter denne fargen. Steiket den var rå. Det er bra mye bedre å holde enn denne karen her. For den er mer buer i kantene. Denne er litt mer sånn
Ja, det ska jag inte säga. However, ska vi ta av dildo eller pack på runt och pack på hållet, dildo. Och en del. Den kan vi ta bort. Kan vi sätta den där. Och så här. Hör då. Porno. Så det där. Ska vi se. Ska vi gå i över den? Det är inte som jag så på innan att den har fått bättre sådana här om kanta. Det är mer squared. Så de följde bättre på in the whole taken. Och så har du ju power och volume. Power, big knopf at the moment. Men det ska nog bli tom. Eller vad det är om. Här har du kamera. Ett som är på 12 och ett som är på 200 pixlar. Och så ultrawide och ja, in the whole taken. Allt det där det kan jag inte läsa och runt. Eller jag kan kanske skriva det in. Ja. Så fort vill jag. Men som sagt, jag ska sätta i simkort och byta upp den här julnissen här, så att jag får sätta den upp. För nu är vi utan telefon i cirka allt för länge. Ja, förresten under här så är det ju lite mer fikant. Och så är det, ja, i det hela tatt mikrofon på bägge sidan där. Och så är det då simkort trän där. Så vi ska då föra det här. Ulide simkortet här på. Så pass att vi får connection with the real world. Or something like this. Så kan vi ta oss en liten pause. Och då är det på tide att starta härligheten. En Samsung Galaxy S23. Ultra Raptor. Och ja, jag blir spänt på här. Jag har beställt mig cover till den här. Och det ska komma på power. Åh, här ser du där du. Bara film här när du ska lufta bara upp och så ta sig. Nu kan du finna tillbaka igen. Varsågod. Det här är polsk, tror jag. Är det tjeckisk? Debut. Är vi norsk? Det var. English? Nej. Vi don't språk English. Nej, vi är ju där, men inte. Jag ska ha norsk bokmål. Jag har inte sett att jag lagar sidemål. Så, godta. Den slutar. Ja, för han filmar bara så länge när han är uppe på ultra. Mm. Så var det. Ska vi logga oss på här? Så på pussen. Så här. Nu ska vi logga oss på här. Tillkopplet på Aske Andersen. Det är Aske onsdag. Nej, Aske torsdag idag. Nevertheless, vi ska gå vidare. Tjänsteleverandör uppsatt. Omstart. Telefonen måste starta på nytt för att funktionen och leverandör är tjänste. Jag lurar på om vi kan köra i full galopp den här videon hade på. Och medan det satt upp det här när resten grejerna är på telefon så kommer vi att ta en pause. Då är vi färdiga att satt upp. Så vi trycker fullfölj. Så på den du. Tryck för att lägga till värme. What the fuck? Ja, det är grejt. Lägg till sim. Nej. Lägg till e-simkort. Ja, det kan vi göra senare. Godta. Piss off. Jag ska klicka här. Lägg till gäld. Placer. Ja, vad? Gälden är placering, inte det han. Yay! Det var rätt plats. Damn it.
Se på den du, skal vi prøve å ta bilde. Naturlig. Ok. Skal du ha her nå? Nei, det gikk ikke, men det går. Tøft. Ellers så skal vi jo settes opp etter alle kunstens regler. Da må jeg jo installere masse ditt og datt, og så sette den opp etter sånn som jeg bruker den. Som jeg hører bør. Og jeg gleder meg som en hund til å begynne å leke med den her. Game launch. Piss off, skal jeg ha noe game launch her. Gå bort. Det er sånn om det. Moro klump. Jeg kjenner han arbeider godt nå for å bli kjent med mine rutiner. Da blir han ekstra varm. Så da, og så ser du han i grønn. Animert, sånn her. Så kan jeg sånn. Piss off. Kan jeg gjøre sånn. Skal jeg ikke gjøre sånn? Skal jeg gjøre sånn? Nei, det må vel lese ut igjen om det. Det er et eller annet du skal gjøre for å komme inn i oppsatte på meg. Og sånn om det. Så jeg skal sette meg ned og så stilte og redelig sette opp den her og få meg etter sånn som jeg vil ha den. Så da takker jeg for unboxingen og så håper jeg dere har vett og så skru dere inn på tordenskjøl.no og litt på radioen som vanlig. Det er neste tidser ennå. Ha det bra, take care og husk å klikke på subscribe-knappen og subscribe. Hei hei!